Бүгүн ханна да буоларын курдук Аммаҕа 11 кылаас үөрэнээччилэрэ нуучча тылыгар биир кэлим экзамени туттарарга холоннулар. Хара сарсыардаттан Владимир Расторгуев аатынан иккис нүөмэрдээх орто оскуолаҕа Бөтүҥ, Чапчылҕан, Амма нэһилиэгин үөрэнээччилэрэ экзамены туттарары долгуйа муһуннулар. Биир кэлим эксээмэннэри Амма иккис нүөмэрдээх орто оскуолатыгар Бөтүҥ, Чапчылҕан, Амма нэһилиэгин үөрэнээччилэрэ туттарыахтара. Бүгүн кинилэр нуучча тылыгар эксээмэни туттарарга холоннулар. Биир долгутуулаах хайдаҕара. Так пробный буолан ханнык бэйэбин уоскутабын, пробный диэн. Онно үксүн бириэмэбин распределяйдыахпын баҕарабын. Уже оскуолаҕа эрдэттэн дохплаччылар, эми пробныйдар буолбуттара. Онно уже эрдэттэн билэн Кырдык долгутуулаах хадара уже не свои стены олор булайы. Бэйэбит оскуолатыгар эбит оҕолор бүгүн спокойно болота. Биир кэлим эксээмэни туттарыы тутуу боппуруостара улуус таһымыгар барыта быһаарыллан тураллар. Ол курдук улуус дьаһалтата ааспыт нэдиэлэҕэ тэрээһин боппуруостарынан сүбэ мунньахха суол-иис, уот, интернет ситимин тула баар кыһалҕаларга тохтоон, ону туоратыыга үлэ-хамнас баран турар. Кэлэр нэдиэлэттэн биир кэлим эксээмэни улуус оҕолоро биэс нэһилиэккэ туттарыахтара. Уопсайа кыттааччылар биһи оскуолабытыгар туттарар оҕолор тоҕуһунньус оҕо, биэс оскуола туттарар. Барыта инструкциянан барар, метод рекомендациянан үлэһиттэр буллаҕына оскуолалартан ылабыт учууталлары. Масочный режим быйыл суох, но термометрия иһэн биир аллара аһаллар. Биир кэлим эксээмэни тутууга онно сөптөөх усулуобуйаны тэрийиигэ пуун чилиэннэрэ эрдэттэн бэлэмнэнэллэр. Кинилэр бэриллибит методическай сүбэлэри, быраабылалары барытын толорорго дьулуһаллар. Биир кэлим экзамен хайдах барарын кэтээн көрөбүт уонна кыра кыһалҕалар таҕыстахтарына быһаарылыныахтаахпыт. Холобура, оҕо доруобуйатынан мөлтөөн, долгуйан арааһынай буолуон сөп. Эбэтэр буоллаҕына, чэ, шпаргалка ин тутуук буоллахтарына, гини ол барыта биһиини быһаараллар. Учууталлар төрөппүттэр оҕолоругар эппиэттээх кэми дьоһуннаахтык ааһан, салгыы сөбүлүүр идэлэригэр туттарсан киирэллэригэр баҕараллар. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.